applications for automobiles also using the CNG and applications. अभी तो खैर ऑन नहीं है। नहीं sir, it is हाँ अभी गैस चल नहीं रही है। it is actually high pressure. I know. Not advisable. No. And sir, it is absolutely it is produced in mass production, then the cost will much decrease. Sir, और कास्ट कम करवाएंगे। but sir, they use But if you need more resources, convert it to sir, we are working on improving the efficiency, and we have provided glass wool and much better insulation. And we are still working on improving the efficiency. Right. Thank you. Actually, they did it in 2006. They added it so that in relay it can go to. They say you must displace your own products. Right. Otherwise your competitors will. So it's very nice that they are displacing their own products. है ना? बताओ बच्चों। बोलिए हिंदी बोलना हिंदी बोलो। स्पेशल हाँ इसके स्पेशल फीचर्स क्या है? इसका स्पेशल फीचर ये है कि 10 मिनट में ये -3 से प्रिंसिपल क्या लगाते हो इसमें करने के लिए? इसमें क्या है सर, लिक्विड फॉर्म में आता है, यहाँ से कैपिलर की वॉल्यूम बढ़ता है, हाँ तो वॉल्यूम बढ़ता है तो प्रेशर गैस मिलाकर। सब 2,500 की तो गैस। बहुत अच्छा। वेरी सर वीडियो क्या है उसका, परफॉर्म किया है। हाँ स्टूडेंट बताएंगे। स्टूडेंट कहाँ है? हाँ आप बताइए। गुड मॉर्निंग सर, बताइए। 1 second ना see रिकॉर्डेड। प्रेशर इन लैब। उसका रीडिंग भी लिया है। अच्छा वेरी गुड कंग्रेचुलेशन Good morning, sir. Namaskar. Sir, I am Harish Tiwari from Pune, हाँ and my project is I am working under Professor Parishwar. He is professor in COEP Pune. The project is automobile air conditioning using engine exhaust. And the concept here is the concept that has been utilized is the absorption refrigeration system. We have developed the system and tested it in our laboratory. We are getting a coefficient of performance of around 0.4. which is the adsorber you use? Activated carbon. Activated. Yes, sir. And ammonia is the refrigerant. And the basic thing that we have done is we have reduced the number of walls. It is working with just 2 walls. First I had developed this prototype. That's been tested in my laboratory. And then this is the actual thing that we have developed. And it is giving coefficient of performance around 0.4. It is giving a cooling power of 1 kilowatt. And the whole system can be developed. It is very compact. For 1 kilowatt power, or 1 kilowatt cooling power, the overall weight is around 30 kg. And the cost is also not very high. The cost can be, it has been produced in an amount of 20 to 30 kg. So 10% of fuel which is consumed in vapor compression refrigeration system in the automobiles, that can be saved. Plus engine exhaust heat which is going into the atmosphere, so that can be reduced. And engine might become efficient. It will become more. It might become efficient. Wonderful. अभी बैक इसका वो नहीं है, इसको तो आप बाहर से Back pressure हमने बैक test प्रेशर किया देख है। लिया ना, वो नहीं। बताओ बच्चे, फिर बताओ। सर इसमें क्या किया है कि पहले जो में जाता है डायरेक्टली वाटर कंडेंसर में जाता है, और डायरेक्टली जो कंडेंस होता है, जो हीट लॉस होता है, वहाँ हीट यूटिलाइज करता है पानी गर्म करने में। कंप्रेसर की गर्मी इसको पानी गर्म। हाँ, और ब्यूटी इसमें जो है कि कोई एक्स्ट्रा कंट्रोल सिस्टम रिक्वायर्ड नहीं है। जैसे पानी गर्म हो गया, उसके बाद वाटर कंडेंसर से ट्रांसफर होकर एयर कंडेंसर में चला जाए। इसमें यहाँ थोड़ा चेंजेस किए गए। क्या किया? कंडेंसर पे लाइन तुम लोग ने बताया कि जब हीट निकालेंगे कंप्रेसर से, तो कंप्रेसर की एफिशिएंसी पर पड़ता है ना थोड़ा। Yeah, the power saving is around 20%. 20%. Power saving because you are removing heat. Yeah. It's working more efficient. Actually, life भी बढ़ाएगी कंप्रेसर की. If you look at the life of the compressor, it has to work less often, you know, because of heat removal. सर उसकी लाइफ बढ़ाएगी कंप्रेसर की.
जो एग्जिस्टिंग कैलकुलेशन है वो शायद 92 वर्सेस 112 ऐसा कुछ है ना? 112 हाँ, yeah. वी विल टेक, मैंने एक रेफ्रिजरेशन कंपनी से बात किया है, इसका आगे बढ़ाएंगे। पानी भी गर्म होगा, इट विल बी यूजफुल फॉर बिल्कुल, आप दिन के अंदर दाल को पानी में रख दो, थोड़ा गर्म पानी में, जल्दी को पक जाएगी वो। देयर इज अ कैस्केडिंग इफेक्ट। Taking bath, pitching. Well done. थैंक यू सर, सेविंग एनर्जी एंड गेटिंग समथिंग मोर। बिल्कुल Wonderful, wonderful. Getting more from less. There you are. So this is a commercialized technology with the IBM and Kalki, and this is to improve the performance of the existing forecasting tools. So this particular technology also fetched to Fibonacci and this interpolation techniques. Those are internally to read the behavior of the software. So just quickly, this is all the background about the regulator. This is all system. So they are market participants. They all require this technology. So usually there are more than from the commercial building. This is called smart grid. And coming to is smart grid. So already the existing grid there is a requirement for the forecasting tools. And apart from that, now the commercial buildings. Now see, like say commercial buildings and industry will also need a embed chip. So smart meters are coming. So this can be directly fit into that particular mechanism. And what market says is improvement of 0.5% will save $450 million per annum. So these are also features of inbuilt forecasting. So this can be used. So the system has any neural network. It will read the behavior, how it predicts forecast, and then it tries to improve the cost of it. Just come to the key edge that you have contributed, Yes, sir. which was not there in the pod. So these are the themes. You filed the patent for that. Yeah, and I was commercialized with IBM and They have licensed it. Yeah, कितना yeah. पैसा मिला? 12 lakhs initial value. Very good. Well done. इसको IBM से दिया? IBM in global markets. तो 12 लाख तो कम दिया है यार। Calki Tech in Indian market. लेकिन Non exclusively. We are given नॉन एक्सक्लूसिव ठीक है सर, नॉन एक्सक्लूसिव ठीक है, क्या दिक्कत है? Came O, came 1, came 2. Wonderful. Good morning, sir. Running tiles measurement and grade classification. Achha. हाँ, कहिए. What's your name? Jasmine and Dania. Achha. And this is your team? Yes. Good. Currently, the ceramic industries are located in Norway. Using trust and soil nagara of here. Nail chemicals for the thickness measurement and the manual naked eyes for the grade calculation. But we have a solution for it. We developed a prototype over here. So for thickness, For thickness measurement, we operate with ultrasonic sensor, which will transmit ultrasonic waves through times they are reflected and come back to the receiver. So in this, the controller will calculate the time, and through it we get to this point. After that, we subtract it from the reference distance, and then we get the thickness of it. okay, for the grade classification purpose, we use the wave. What is the accuracy level? How many micron? Micron तक है? mm तक है? Because tiles are in them. So presently, what is the classifying system they use? And presently 5 men are placed in a row. When tiles comes one by one, they have given the task. You have to look for the crack, you have to look for the bubbles. So they do it Manually. Surface quality has to be in micron. The tiles are in millimeter. Surface cannot be in millimeter. surface to उसके लिए तो कैलकुलेट करो and find out how many micron can you decide with this calculation. 0.02, 0.1, 0.02 ले आओगे तो even CNC machine है वहाँ भी आ जाएगा काम. We have to do the fast. Only 1-2 seconds. Only 2 seconds. Only 2 seconds for each. Randomly. सही बात. Quality control. Quality control system. सही बात. You are right. That's a good answer. That's a good answer. ये इंडस्ट्री की प्रॉब्लम को लेकर सॉल्व किया ना? This is also important. DTU is the only industry which introduced. कहाँ गए वो डॉक्टर अपने MP वाले? हाँ ये. Very good. We were very happy. हमने देखा आप लोगों ने जो है इंडस्ट्री और एकेडमी को कनेक्ट करने में हेल्प किया है. बहुत अच्छी बात. बहुत बढ़िया. थोड़ा जल्दी चलना पड़ेगा. हाँ बताइए. The value system we are using futuristic sensors for this. This is fabricated at CPN lab of IIT Bombay. We are able to detect the microburst From what distance? The distance for this is around diameter of 1 meter. Yeah. And these are the results which are tested and so we are able to detect 19 explosives present in atmosphere in vaporized form.
cost doesn't matter in this matter. It costs around 5,000 rupees, whereas commercially available systems are very huge and they are costing around This can be handheld. 50,000. Yeah. कहीं कोई इंसिडेंट है फौरन आपको हमारी फोर्स जाएगी लेगी And the company बड़े has बन very Doing it from a meter. sensitivity with it. We are able to detect up to parts per trillion. हमारा क्या नाम है नीना है नीना संदीप and Sheetal are the partners. We have incubated a company. We should help them out. Pharmacy. Yes. What have you done? Sir, my project is based on mutual Shalal principle of wind drug consumption. Non-steroidal aromatic inhibitors and steroidal aromatic. Steroidal aromatic inhibitors are having substrate and non-steroidal having important inviting, which is this Sino principle. Sino and this we take twin drug. Means this drug is having both the properties. One is at Sino at 16 position and whole moiety which is acts as a androstenedione substrate. The substrate is responsible for the cancer in post-menopausal phase. That's why this drug is showing almost equipotent activity as compared to standard drug, that is exemestane. How are you going to take it forward? What are you going to say? Actually, this drug is having in toxicological studies because toxicological studies is important. Your lab because this is the kind of Very good. Congratulations. Canara. Mattress disinfection. Okay. Tell us. Thank you. Yeah. So tell us. Respected Professor Mashikar, we are indeed honored to have you amongst us. We cannot start this presentation without quoting the line, whatever you have stated. Out of the thousands of projects which are undertaken by final year engineering students, none of them see the light of the day. That means none of the projects have been converted into real life application. So we have taken up the project which is going to translate into eminently viable, scalable and marketable product which is very, very useful for the society. Wonderful. We dedicate this project to the specific thought of yours, sir. So respected sirs and कैसे करता है So tell us now. वर्किंग ऑफ What is the project? What do you do? First, the dirty mattress is inserted from one end. so the dirty mattresses will be inserted on this end. Then goes on both the sides of the unit closes. Then the spray cycle starts. The time duration set for about 3 minutes. व्हाट इज स्प्रे It's a chemical solution. व्हिच वन So actually there were many other options available like radiation and sterilization, but it would take more time since अल्ट्रावायलेट है यूवी yeah, but in the hospitals we need the mattress very soon. Immediately we need it. यूवी कैन बी इन We have tried, sir, but we found this was the most, So which chemical is it? actually in our penetration there, sir, and we took the swabs first of the disinfection as well as after disinfection we have taken the swab and we have given it microbiology test. This कितना? It's nil bacteria. It's a nil bacteria, sir. तो नहीं होगा. Finite होगा ना? This is the experiment, sir. हाउ मच टाइम डिड यू कीप It was 3 minutes. नहीं 3 minutes you sprayed after that how much time was it kept the container was kept closed No, sir, we did not chamber. अच्छा We just used the pipes and the nozzles. And that only we have used. this is only prototype okay And every hospitals and each doctor we have contacted so far are more than keen to buy our products. And CSSD personnel also have told that they could and would easily buy. Actually see the effect of this chemical for a certain period of time. Yes, sir. As your answer that there is nil bacteria. there are some microbiologists है भाई भरत जो है No, sir, we had done this in Mangalore, one of the hospitals in Mangalore. So we are not into. ज्यादा इन्फ्यूज कर दिया होगा अगर आप सोक कर दोगे Or तो हो ही maybe जाएगा they were more keen in buying our equipment. So वही they- लग रहा है now we have some projects thank you so much And we would close the door on the both the Yes, sides. very good. And it would spray for 3 minutes. wonderful please switch it off Yeah. बताओ बच्चे क्या किया है हाँ Auto missile launcher. ऑटोमेशन लॉन्चर ठीक है चलो नहीं बस we'll just go around this is agricultural equipment they're trying to embed chips in that क्या कर रहे हो बच्चे Sir, placenta disposal. वेरी गुड ये तो नॉर्मल जो साइकिल स्टडिंग मशीन्स device controller 4 devices you can control by the single mobile phone logos turmeric grinding system
ये क्या है? Fault indication system. Fault finding. Okay. Ultrasonic cleaning process. Ultrasonic cleaning. Office load, automatic office load. Very good. Skyber, very interesting. ये क्या बनाया है? ड्रिलिंग। हाँ, ये इन्होंने नट 4 नट खोलने का। मल्टी नट, वेरी नाइस। ये माउस है, वेबकैम के सामने ये कसर में हो जाएगा। वो जो देख रहे थे। वेरी गुड। ये बच्चा है, कहाँ के लड़का? मेरा इसमें मोटरसाइकिल के अंदर पानी मिलाते हो ना? पानी कितना परसेंट मिलाते हो? पानी अभी 80 टका पानी है, 20 टका पेट्रोल है। 80 टका पानी, 20 टका पेट्रोल है। 100 कितना लेते हो? कितना किलोमीटर उसका? मैंने बाइक चलाया 8,520 किलोमीटर। और सर मेरे पास एक म्यूजिक का रिकॉर्ड है। क्या माइक्रो इमोशन बनता है? वो कहना उसको मालूम नहीं है, वो उसका अंदाजा है, लॉजिक नहीं कर रहा है काम। देखा क्या रिएक्शन आपकी प्रतिक्रिया? मैं कहूँगा कि भारत के युवा जो है उनकी जो कल्पना शक्ति है और जैसे उन्होंने आज इनोवेशंस यहाँ दिखाए हैं, उसका मैं क्या कहूँ। मैं तो समझता हूँ कि जो ब्रेन पावर अपनी जो है उसमें जो अपने को प्रॉब्लम्स आते हैं उसके सॉल्यूशन इन लोगों ने इतने अच्छी तरह से बनाए हैं। दूसरी बात यह है कि कोई एक संवेदना है कि ये देखते हैं आसपास ये जो कुछ हो रहा है ये ठीक नहीं है, इसको अच्छी तरह से बनाना चाहिए, लोगों को कम कष्ट होने चाहिए, ऐसा विचार करके इन्होंने इनोवेशन किए हैं। तो जैसे कि हम कंपैशन कहते हैं ना दिल में, ऐसे कंपैशन से उन्होंने किए हैं। और देखिए उनकी उम्र कितनी कम है, इतनी कम उम्र में वो इतनी अच्छी दूर की सोच रहे हैं, ये मैं समझता हूँ एक बड़ी बात है। आज हम उसको गांधीयन इनोवेशन अवार्ड्स कहते हैं। गांधीयन इनोवेशन का मतलब ये है कि गांधी जी हमेशा कहते थे कि साइंस और इंजीनियरिंग का उपयोग जो है जो सबसे गरीब लोग हैं उनके लिए होना चाहिए। और ये भी कहते थे कि देयर इज इनफ फॉर एवरीवन्स नीड बट नॉट फॉर एवरीवन्स ग्रीड, यानी कि अपने जो रिसोर्स है उसको कंजर्व करने चाहिए, तो इसका मैक्सिमम कैसे हम यूज़ करें। तो ये जो गांधी जी के प्रिंसिपल्स थे उन प्रिंसिपल पे किए हुए इनोवेशन है। जैसे कि हमने देखा कि अपना एग्जॉस्ट गैस आता है उसको हम हवा में छोड़ते हैं तो उसको वेस्ट नहीं करें और उसका उपयोग करके उसका रेफ्रिजरेशन कैसे बनाएं, हॉट वाटर कैसे बनाएं, ऐसे प्रयोग यहाँ के हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये बड़ी केवल खुशी की बात नहीं है, आज सेलिब्रेशन की बात है हमारे। सर तो युवाओं के लिए आपका क्या मैसेज क्या है? मेरा मैसेज यही है कि देखिए आप हमेशा ऐसा सोचिए कि मेरी जो अचीवमेंट है उसको कोई लिमिट नहीं है, जहाँ तक मैं जा सकता हूँ उसको कोई लिमिट नहीं है। जो लिमिट सिर्फ मैं ही डाल सकता हूँ, दूसरा कोई नहीं डाल सकता है। और मैं कोई भी जैसे कि एवरेस्ट है उसको भी मैं उसके ऊपर चढ़ सकता हूँ। ये कॉन्फिडेंस जो है ना अपना, वो कॉन्फिडेंस रखना चाहिए। सर युवा लोग जो है इनोवेशन तो बहुत सारे ये आ रहे हैं, जैसे कि नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन जो हमारी है वो जैसे आपको पता है अवार्ड्स देती है सृष्टि स्टूडेंट्स के लिए सर अभी नहीं फिर उसको आगे बढ़ाने के लिए जिस तरह से इनिशिएटिव चाहिए वो मिल नहीं पाता है, क्या कहेंगे आप? ये ठीक है नहीं है, मतलब सर है ना, वो सही है एकदम। बच्चों